Samsamna haibada Isor akhoi bu kanbiyu Isor akhoi bu mateng pangbiyu haibagi Chahi lishing ani ki mamangda Jerusalem da Jesus Christ na saphonglakkhiba du ningshingduna tongan-tonganba school ki maheiroi shingna shanti ki paojel puba khongchat amang ngasi ayuk anganbada chatuna Palm Sunday ki thoram pangthokre RNBCC Central Church Tarung Nekailong Baptist Church Namdulong Baptist Church amadi Ragailong Baptist Church ki angang singna saruk yaduna pangthokiba Palm Sunday ki khongchat adu khongnang ani karakta leba Manipur Baptist Church tagi horaga thangmaiban ki thau ground dalam thongpam oikhi Palm Sunday ki khongchat aduga mari lenen RNBCC Central Church ki pastor Josian Gangmaina hai angang sinangasi chatliba khongchat asi Chahi lishing ani henbagi mamangda Jerusalem da Jesus Christ na saphonglakkhiba matam aduda lamdam adugi angang singna Ishor ekhoi bu kanbiyu ekhoi gi mateng pangbiyu haiba kholau sing laudun khongchat chatki matam aduda thokiba adumang ngasi ningsingba oina church mari dagi lakpa angang singna saruk yadun khongchat asi pangthokpani khongchat asina Manipur da ing tapa ekhoi masal nushinaba amadi mipum khudingmakta Ishor gi thawjal pina bibe oiresanu haina Josian Gangmina makhatana phongdokhi Samsamna haibada Isor akhoi bu kanbiyu Isor akhoi bu mateng pangbiyu haibagi Arthani deep meaning oy rabidi yam lengdi oy adubo icham sam na ngasi miam na khangna ba haibisidi Isor akhoi bu ingthaba nungai ba Isor nangi bordo PBO haina angang singna Jerusalem da law the children they shouted Hosanna at Jerusalem about 2,000 years ago, and we are doing the same thing today by the children of Rongmai churches here in the valley. Amarom the Christian learning chatpa singi Palm Sunday thoram Manipur gi atai mafam singda pangthoknaba gumore da su pangthokre thoram asing asi ayuk anganbada gi hauna more gi mafam ayambada leiba tongan-tonganba Christian learning chatpa furup kayana Kutta Palm Pambiki Usta Sing Pajana Jesus Christ na Jerusalem da lakiba numitpu ningshingduna Hosanna haiba kholau kyaga loina na moregi mafam sinba thungna koine chatuna pangthokna ki